Bienvenidos a la isla de Aruba. Nos ha encantado tenerte a bordo y deseamos que tengas una estadía increíble. Gracias por volar con Wingo. No, definitivamente algun luna patras nos tabata na Bogotá pa reuní ku diferente partnersnan i nos a reuní ku Wingo tambe ku ta un operador aéreo ku ta operá e ruta di e konekshon entre Aruba ku Colombia. Nos a bai ku un petishon hopi spesífiko di parti di ekipo di Aruba pa dos destinashon kua ta Bucaramanga i tambe Barranquilla. I awe nos por anunsiá ofisialmente ku Wingo lo kuminsá operá e destinashonnan aki konektando Aruba, Oranjestad ku Bucaramanga i Barranquilla. E destinashonnan aki ta hopi primordial pa maneho di aviashon, pasobra maneho di aviashon ta hopi mas amplio ku turismo. E tin ku tene den konsiderashon tambe e nesesidat di nos hendenan, e deseo di nos hendenan. Nos hendenan, nos komunidat ta deseá di tin konektividat aéreo mas direkto ku destinashonnan di Bucaramanga i Barranquilla i awor Wingo lo ta e operador ku ta ofresé e destinashonnan aki na nos komunidat di kual ku nos ta sumamente kontento. Esaki ta un logro kolektivo pa ekipo di Aruba Tourism Authority, Aruba Airport Authority, Ministerio di Turismo tambe i Transporte ku nos ta kontento di por hasi e anunsio aki i ku nos ta wak ku e frutanan di nos labor. Sentimos ke La forma como gestiona la isla todo el proceso turístico, eh, tanto para recibir a los turistas como para brindar servicio a los locales, a los arubianos, para ir hacia Colombia, es una gestión ejemplar. Sentimos que lo hacen de manera metódica, seria y estructurada como precisamente a nosotros en Wingo nos gusta y podemos acompañar ese proceso de manera muy sistemática como lo hemos hecho durante estos 10 años. Vamos a lanzar en primer lugar a Bucaramanga, porque sabemos que hay una, un gran interés de la isla de ofrecer ese servicio hacia Bucaramanga y obviamente hay un gran interés de la ciudad de Bucaramanga en Santander, en, en Colombia, de poder visitar la isla de forma directa. De manera que estamos muy contentos de poder anunciar que a partir del mes de junio estaremos ofreciendo el servicio inicialmente de manera estacional para que entre junio y eh, agosto del 26 comiencen los bumangueses a venir a Aruba y los arubianos puedan visitar también a Bucaramanga. De manera que esa es nuestra primera ruta. Bon, e ta un selebrashon di dies aña, dies aña di relashon entre Wingo ku Aruba pa kuminsá. I pa mi rekordá tambe aña pasá nos a selebrá e hecho ku e ta dies aña ku nos maneho di Latinoamérika komo region ta for di Colombia tambe. Pues e ta koinsidí bunita un relashon di dies aña i selebrashon. Selebrashon pasobra nos ta sigui evolushoná komo sosionan. Nos a kuminsá ku rutanan Bogotá, Medellín, Cali i ekspandiendo awor aki ku dos otro ruta nobo, di kual un ta wòrdu anunsiá awor aki. Pues intenshonnan t'ei pa sigui fortalesé lokual nos tin. I esaki ta importante pasobra Latinoamérika ta un parti integral di diversifikashon. Pues nos ta mira, por ehèmpel, aña pasá ku Latinoamérika a gana hopi tereno, el a sigur krese den representashon di totalidat di esnan ku ta bishitá Aruba, un kresementu di 27% pa Latinoamérika i un meta ku nos tin p'e aña aki pa e krese un biaha mas ku 9% den e kaso aki. Pero den esun di awe mi ta sigur un notisia hopi positivo, pero tambe hopi alegre mi ta haña. E ta algu ku nos tin añasnan ta buska kon pa nos por inkrementá e konektivitat pa Aruba i awor aki sigur nos por konta ku algun rutanan nobo. Esun ku nos por konfirmá awe ta Bucaramanga, mi ta kere e ta un ku ta tin hopi tempu riba e lista. Wingo lo lansa nan buelo direkto na yüni. E buelo lo operá pa tres luna i despues lo sigui ku e flightsnan aki. Pero sigur un momento ku pa nos hopi importante e no ta solamente pa tin e konektividat na e parti turístiko, pero mi ta kere pa e komunidat lokal e ta algo ku sigur ta algo ku nos sa ku hopi hende Tawa ta pidi y awor aki nos tin e buelo directo aki. Sí, mi ta kere pa comparti un tiki mas di historia di Wingo. Awo na aña 2026, Wingo hasi dies aña ta opera pa Aruba. Nos ta tur por corda con a cuminsa hopi chikito, dos bia pa siman foi di Bogota. Y awor aki nos lo bay conta cu cinco diferente destinacion cu ta conecta Aruba cu Colombia. Pa un aerolinea pa e crece asina aki cu nos, e ta mustra tambe e forsa di e partnership. Cu nos ta comprende e mercado, pero tambe e commitment cu Aruba y e gobierno tin cu e aerolineanan. Nos di Aruba Tourism Authority y den mi caso locual ta Latinoamerica, nos ta basa na Bogota, unda nos ta maneha tur e partinan di Argentina, Brasil, Chile, Peru, etc. Y awe nos ta cu Wingo Airlines manera boso por a wak pa duna e noticia y e lanzamiento oficial di locual ta e ruta di Bucaramanga. Ta un trabou y un solicitud di Minister di Turismo bek den september di aña pasa directamente na e CEO di Wingo y awe esaki a wordo materialisa. Awe nos tin un evento akinan na Aruba, pero djaweps awor aki, dus e dia di awe nos ta bay tin e lanzamiento tambe na Bucaramanga. Dus cu tambe ta bay ta un momento hopi special pasobra pa Aruba esaki ta importante, pero tambe pa e mercado Colombiano. Bucaramanga nos tin presencia di e gobernador di Santander, nos tin e presencia di e alcalde di Bucaramanga y tur e government officialsnan di Colombia cu ta buscando pa conecta nan ciudad Bucaramanga cu Aruba. Colombia ta exitoso pasobra nos tin hopi historia cu Colombia. Nos tin historia di turismo, sin duda, pero nos tin historia di cultura, nos tin historia di famianan cu ta bolbe encontra otro entre e dos paisnan aki. Realmente Aruba Tourism tin mas cu 50 aña di presencia den Colombia. Dus nos tin nos lazonan fuerte einan y nos tin nos motibo tambe a base di negoshi di mayoria di aerolineanan ta basa na Bogota, entre nan Wingo, entre nan Avianca y diferente otro aerolinea. Dus nos tin un lazo estrategico cu Colombia, nos a traha hopi di cerca cu locual ta tambe e embahada di Reino di Hulandes. Tambe nos ta traha hopi di serka ku lokual ta e Kámara di Komersio, Holland House. Dus Aruba tin presensia den diferente aspekto na Colombia.